Tei srapsa hwnkha hwnkhe no 2026 phaisinai. Tini oi 2025 ni last ya khe ba paithak hor ni srapsa jorao nwng 2025 bisino bobo hai khe muitu narwknai ya khe ba bobo hai khe nukha kisa lukurok bai ya khe ba chwng bai kisa share khai khe belai no chakha. Prai 1.75 ghonta, 1 ghonta 45 minute ni pore 2025 no yakarwi chwng 2026 no lamjaknai khatung khajani bisingtwi. Tei bo belai kheno khakamani kok 2025 no bo chwng tongthok chathok, kablai koklai, bulai toklai, hamjaklaimung, walaimung, jatere jat, dal bidal, samung bwtangni bisingtwiwi chini hayungno chwng 2025 ni bisino chwng yakarnai. Abo ekta khakamani kok. Khatungmani kok hwnkhe 2026 no chwng lamjaknai tei 1.75 ghonta ni pore bo kaisa khatungmani kok. Tamo khe 2025 no hayung gwnangwi jeta prochur ghotona, hajar hajar lokho lokho ghotona. Aboni bisingo ani sakni wngwi ang kha khaio, bishes khaiwi hayungo sobche phan gwnang je desh America, bini kwtal je president wngmani, abo kaisa 2025 ni bishes ghotona, Donald Trump ditiyo bar ni bagwi president wngkha. Abar obo bo ghotona America prithibini sobche pujibadi desh, susok desh, sachito desh, rang gwnangno netritwo rwnai gota prithibi bo wngkha a desh. Ebong prithibini itihaso America o obono puila Republican Party, Democratic Party no duita party no wngkha aroni mul party. O duita party no no norwi America ni prithibi ni bola jaite pare sobche boro sohor, sobche banijik sohor, orthoniti ni je sohor, o sohor wngkha New York sohor. O New York ni City Corporation ni first citizen, orthat mayor, khoroksa communist borok o jaga nirbachito wngkha, Mister Madoni. Abo kaisa belai khe 2025 ni, mane, America ni hai desh o prothom ghotona, birol ghotona. 2025 ni tei kaisa uansukjaknai ghotona wngkha, America wngkha prithibini sobche dadagiri khobordari, bono challenge khaiwi banijyo je juddo nangmani, a juddo o taklai America chini thini chennani nangkha, abo kaisa belai kheno satokmani kok. America hai tamo nai biswo orthonitibid, orthonitibid ya orthonitik khetro, abono mechenwi tamo nai Chin ekebare sara prithibini bisingo onnotomo ekta desh hisabe bo jaga khai nakha. Ekta communist country, socialist country, abo kaisa belai kheno mane muitu khaijaknai year. Aboni pore ang kha khaio Israel bai Iran ni je juddo, abo bo kaisa khubui important 2025 ni bagwi. Jekhane Israel oghushito bhabe, olikhito bhabe America ni modot sotteo bo, bo chennani nangkha. Prothom kha khaimani Iran no haino phu khai subuino dongsa khai manano. Kintu ulo baidhyo wngkha 20 dopha kormosuchi ni bisingtwi, shanti chukti ni bisingtwi juddo bondo khainani nangkha. Indirectly o jaga Israel chenmani ghotona wngkha. Abo 2025 ni onnotomo ghotona. 2025 ni tei kaisa ghotona wngkha hwnkhe Rashtra Songho o Palestine no sadhin sarbobhoumoto rashtra hisabe 193 ta desh ni bisingo 160 ta desh swikriti rwmani obo onnotomo ekta ghotona 2025 o. Aboni karwi Europe o sorkar, onek sorkari odol podol wnglaimani ghotona, abo kaisa ghotona. Aro sobche chini protibesi rashtra 2025 o Bangladesh, Nepal nirbachito ekta sorkarni, sorkar pradhan, rashtra pradhan montri, Gen Z ni andolon bai new generation ni sikhorokni andolonni bagwi desh yakarwi ma kharmani ghotona 2025 o bo ottonto sara prithibio ekta alochito bishoy, muitu khaijaknai ekta bishoy. Aboni logi chini Bharatborsho bo koyekta important alochonani bishoy 2025 ni khetre. Puila wngkha khaio Kashmir ni Pahalgam ni 26 jona porjotorokno sontrasbadirok kogwi butharmani, poroborti somoi Sindoor operation, abo kaisa 2025 ni important ghotona. Aboni pore ang kha khaio Bharatborsho ni bagwi 2025 ni sobche bisi sadhinota ni pore rangni je dam komimani, 1 dollar ni dam tini 92 takani kasakasi jaga thangsoikha, sadhinota ni pore sobche bisi down wngkha Bharatborsho ni rupi taka bini mullo komimani. Obo belai khe uanamasingcha, obo kaisa important. Ar tei kaisa important khub abo wngkha amdani maraktok bai bariwi roptani komimani. Chini deso utpadon komikha, manufacturing je silpo abo belai khe komi thangwi amdani prai 72-76 shotangso amdani, ar 24-25 shotangso roptani khaimani. Ete desoni bekar jemon barikha, manwi khwnwini dam barikha, orthoniti sobche bisi biporjosto wngkha 2025 o. Aboni pore ang kha khaio, taklai koyekta rajyo je vote wngkha, Delhi, Haryana, Maharashtra, Bihar, Nirbachon Commission o jaga vote jaliyati khaimani ghotona ottonto Bharatborsoni songsodiyo gonotontro abo kaisa kolongkojonok ghotona, abo kaisa 2025 ni bagwi muitu khaijaknai ghotona. Ar gorib rokni je odhikar, 2006 o je odhikar manmani, abo 2025 phaiwi, last dike phaiwi, rega jeta tongmani, abo G RAM G wngwi, etodin dhore tangwi chanai borok tangnani odhikar, samungni odhikar tongmani, o odhikarno segwi tini malik sorkar samung rwkhe se khainani odhikar mannai, sanani odhikar kwrwi. Obo hai khe gorib borokni odhikarno sekmani abo kaisa 2025 ni bagwi khubui important issue. Ar sobche boro issue ang kha khaio, ei 2025 o Khristan dhormoni biswasni bororok akromon bisi wngkha 2025 o. October porjonto 704 ta akromon wngkha Khristan dhormambolini borokrokni upore ba girja protisthanni upore. Abo kaisa 2025 ni bagwi khubui mane khakamani kok, maraktok ghotona. Aboni pore chwng 2025 o je gota deshono, bisas khaiwi Uttor Purbanchalo bo ekjon artist, silpi, bikhato silpi, bo 40 ta bhasha bai bini gan tongo, Kokborok bai porjonto gan tongo, rwchapmung kwrwng Zubeen Garg je thwimani, ebong bini thwimani sokpisolo prithibio tabuk porjonto bini abo 4 number jaga tongo. Aswk borok bini thwimani yagulo sok misilo borok himkha prai 16-17 lokho borok. Abo kaisa 2025 ni important bisoi. Aboni pore 2025 o Karbi Anglong ni danga North East ni bagwi. Ar Tripura ni bagwi 2025 ni important issue ang kha khaio, bisas khaiwi chini oro ei je bosorni ses dige o Angel Chakmano Dehradun o Hindutwabadi rok bui butharmani, degar sului butharmani, abo kaisa khubui important 2025 ni bagwi. Esara chini rajyo mangwnang montri, mukhyamantri kok sitra samani, poultry tok khuktwi khuknai mukhyamantri protirod, protibad, protishod, ekjon sangbidhanik bhabe sangbidhanik pradhan bo songbidhan mote ainonok bebosta grohon khaiwi protishod nanai ekjon mukhyamantri, erokom dhoroner bhasha, abo bo kaisa muti narakjaknai ghotona 2025 ni bagwi. Ar durniti ni obhijog ni mule sangbadik somolon khai montri oi oi khaiwi chirikhogwi kapmani, abo bo kaisa muti narakjaknai 2025 ni bagwi. Tripura o onek montri onek rokom beaini, onyanyo, mane durniti ba sojon poson, bwrwi songkranto, nari songkranto bibhinno bishoy tishoy ni pore bohiskar wngkha, homok wngkha, tomok wngkha, obhijukto wngkha. Kintu 2025 ni montri jerokom bhabe swlwngma swlwngma chai kapkha, sangbadik sombolon khai, abo hai ghotona, birol ghotona. Tei kaisa Sudhangshu Das montri Susmani nao hwnwi samani prokasyo sikar khainamani, abo bo kaisa birol ghotona 2025 o. Tarpore 2025 o Komolpurni civil society ni name hortal bon wngwi Komolpurni Dhalai district ni Santi Bazar o je ghotona wngkha, abo kaisa muti narakjaknai ghotona. Ar sobcheye boro ghotona wngkha je nesa jinis je barimani bar baranto. Rail ni wagon kuplung khaiwi, wagon chukti, ekta duita wagon, ekbar pura wagon bai rail bai nesa samogri chora chalan karbar. Chini prithibi o Bharatborsho kutu jaga wngkha, aboni kuno mari nukjakya Tripura rajyo o 2025 o ei dhoroner ghotona ghotikha, abo ottonto ullekjogyo ghotona, birol ghotona, muitu narakjaknai ghotona. Tarpore ang kha khaio 2025 o bekar ni songkha maraktok bhabe barikha, ebong Phatarni rajyo thangmani je songkha 2025 o sobche bisi kwbang, tabuk porjonto prai 1,07,8 Tripura rajyoni phatar rajyo o samung tangnani bagwi thanaini banta wngkha, abo kaisa khubui uanama sisa. Ar madhyamik je porikha rwmani, komimani je songkha, abo bo birol ghotona. Jonosongkha ratio onusare sobche kom drop out bisi madhyamik porikha rwnai kom, 28,000 ni kasakasi. Abo belai kheno uanama sisa. Ar drop out prai 35.72 shotangso, prai 36 shotangso drop out. Chini PSK 78 salni pore ba ei koyek doshokni pore sobche bisi drop out. Abo kaisa 2025 ni muitu narwkjaknai bisoi. Aboni pore ang kha khaio 2025 o ADC prosasonni kormokartarok phatar deso bideso thangmani, abo kaisa birol ghotona. Kuno bosoro kuno somoyo erokom bhabe bidesh thangmani ghotona ADC ni kormokortarokno nukjakya, abo sobcheye important. Ar ADC prosason theke 315 jona retired jara kormochari tongnai borokni pension, beton, bata, anusongik je subida tongma abo rwna thangtini churanto berthotani porichoi rwkha. Abo kaisa 2025 ni bagwi kaisa khubui important ekta muitu sajaknai kok, uansukjaknai kok. Ar pore 2025 o 14 masni chwrai ebong 72 bosorni bwrwichwk dorson khai bwtharjakmani 2025 o, abo bo kaisa ullekjogyo ghotona. Khatungmani kok wngkha 2025 o Tripureshwari mondirni nokhlano sajokjakmani, abo kaisa mane khatungnani kok, hamjakmani kok. Tarpore 2025 o Narikel Kunji Dumbur twima tongmani, aro je tourist spot khaimani, age thekeno cholikha, kintu 2025 o abono churanto rup rwjakkha, abo kaisa important wngkha hinwi ang kha khaio. Ar aboni pore to onek kisu tuktak tongo, aborokno aswk sanani kuno sujok bo kwrwi. Jai hok, 2025 ghotona bohul ni bisingtwi katikha. Jai hok, phainai din kaham wngthung, 2026 kaham kwrwng khe katithung, santi tongthung, nok nukhung bihik bwsa takhuk bukhuk, desh, hayung, bebakno kaham kwrwng khe thangwi manthung, abono no sanai. Aboni bisingo bibinno durghotona rok tongo, aeroplane durghotona, rail durghotona, abo to prottek bosor no tuktak wngo, thik ase. Jai hok, achaksani pore phano phainai din kaham wngthung, obono no kha khaio, bebakno no hambai.